Okugaruzaho eihe rya Local Defence Unit nikwijaho bwanyima y'abahekyera ba Allied Democratic Forces okuguma nibatahirira disiturikiti nka Kasese, Kamwenge na Bunyangabu kandi mukuru w'eihanga akaragiira okugaruzaho eihe eri okuhweraho okurwanisa abahekyera aba. Ndi serious aha kintu eki, niinyenda kukora eihanga ryangye nanye kureeba ngu eihanga ryangye ryaba steady ryatereera. Kwonka, abatuura n'obu baraabe babaire betebeekaniise, batungire okumanyisibwa ngu disiturikiti ya Kasese tekatebeekaniise okuhandiika abarikwenda kuza omu LDU. I will make sure that my village and other community and other communities are well are well kept. Nitwenda ngu turinde ekyaro kyaitu kitahikwamu abanyanzigwa tukaburwa ahi baaruga mbwenu tureeba ngu twekoreremu twetemu amaani kureeba ngu twakora ki twayiruka aha banyanzigwa aba tubarondere. Zepha Mubingwa, ori omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti eya Kasese kandi orikujunaanizibwa aha nshonga za Busongora naagira ngu nka disiturikiti bakitegyereize okumanyisibwa obu baraatandikye okuhandiika eihe eri. This morning as we were coming from duty at office we found a number of very many people had come over 500 people and they had been mistaken or misinformed that recruitment in Kasese is commencing today. That's not true. We are yet to get the definite program from the Ministry of Defence officials. Naagira ngu ekiro ky'okubahandiika ku kiraaze ku kiraabamanyisibwe nibaija okubeeta. Just ask them to be patient. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.